Mo lexperyans ki mo ena, mo pe vinn vie mwa. Mo sagrin bann zanfan ki pe vini aster la la. Si enn dimoun tousel pe travay dan lamezon, li bien, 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 bien difisil pou li. Pa fasil, frer, pa fasil. Kom ti koze travay zordi, manz zordi, pe travay gramatin, manz tanto. Li pa fasil. Wi, lavi bien, bien ser. Kapav fer nanye la, kouma dir la. Lavi kot korek, matlo, lavi korek, tou lavi korek ou. Medikaman pa pe kapav aste, manze pa pe kapav aste. La, yer mo al laboratwar, fer enn chek, 2000 roupi pou enn sinp tes. La, sa medikaman, manze ser, lavi bien difisil. Lavi difisil. Lavi pa fasil. Sa ti kas pe gagne, dir ou bel larzan, ansien pansioner, tou sa. Wi, bon, dakor, me selman, lavi la inn double, matlo. Double, triple. Pa kapav fer fas ek lavi. Kouma pou viv? Tou kiksoz inn ser. Kan al sipermarse, pa pe kapav fer kiksoz, enn zafer, pa pe kapav aste. Tou zafer ser. Li inpe difisil, me touzour bizin manz ar li. Bizin depann, bizin siprim boukou zafer. Kot pe bizin aste 1 kilo, pe pran zis 1 liv, 500 gram. E pe diminie, pe sere terib pou kapav zwenn de bout ansam. Mwa, mo gagn problem dan mo travay, mo met mwa deor dan mo travay, mwa. Mwa, sa mo bat bate ki mo gagn pint, mason osi laba, koumsa. Me pa fasil, nou ena det. Nou dwa seye, nou dwa Rogers. Right, nou pran loan, nou dwa, nou pa pe kapav ranbourse. La nou pran lakour la, pou avoy nou lakour biento la, ki nou pou fer? Kouma nou pou fer sa? Se tou enn bann kouyoner, zot rod pouvwar, vwayaz dan loto BMW. Kan zot dan BM la, zot pa pran twa kont. Kan zot andeor de BM, zot vinn get twa. Mwa, mo dir fran mwa. Parski dan BM, ena enn mari misa dan BM. Kot lavi pe vini, li vinn bien difisil. Par devan pou ena boukou problem. Kouma mwa pe trouve, kouma si mo komers, mo travay depi otan sou, be selman, lavi pe vinn ditou, ditou pa bon. Lafarmasi kapav ogmante, be boukou, boukou ser. Roupi ki vini 48 sou, 45 sou, kouma li ete. Be, sa ki bizin gete. Bizin gete valer roupi la osi. Gagn trale roupi, apre ki ou fer? Sa ki enn problem. Lavi tro ser, ser, pa kapav viv aster. Sa la ki nou arive la, pa fasil pou nou gagn travay. Sa gagn travay, sa pou pran pou travay la. 7 an mo vinn pou mo gagn pansion, li pou donn mwa travay la, sa pou pran. Pa fasil. Nou bizin tonbe leve noumem, nou gete kouma nou pou fer, ou konpran? Li pa fasil. Nou pe pas mari mizer dan sa pei la, mari mizer nou pe pase. Bizin enn sanzman, parski se pa pe pran nou kont ditou. Seki pov pe res pov, seki ris pe pli ris, anrisi. Nou ti dimoun ki nou ramas beze ar zot. Bann gran dimoun la, e dimoun get twa lao. Non, me problem partou. Kot nou arive, nou dan beze aster. Wi, fran fran, mo dir ou, inn gagn beze. Tou bann ti zenn, tou bann, tou, tou, rapel, tou inn gagn beze aster.